Tiprasa hai kaba sin tipra dopani news channel lokna ani khaka mosargin jarwa ani hamjangma tei chiba yaparo sengtini oro homsang rally khlaikya tangai ma khlaikya angke lai thangnai 19 November 2021 ni salo sini borokno o nepania parganao sini borok buruino kabangma dofa hai kaba wanji bosonongni borok bono jabardasti rap khlaikya rap khlaiye basaina bui togoi haikaba borno rap khlaima simi baya bono boni kabangma bujangnai mani bai borok buuni sengkhnaka amani bisingtei sengtini khado mungkhunoka sini phur bishi Chanpur Paschim Chanpur Purbo Chanpur haikaba tuisa mungkrui seng saita bisino khobai sengtini khado mung homchang rally khlaikya amani bagai sini tiprasa dopha sengtiabo buskango thangnani ingke seng mo bubagrani kokna ma khnanai seng thanchani mario ma thangnai haike o rap khlaijak marok o buibai butarjak marok o buibai haino sajak marok buibai selengjak marok tai rokhangla khne ang poito khlayo tamni bagai ingke seng nango greater tipralen nango amani bising ophano seng o rap khlaijak marno seng stop ba khlainai stop khlainali bagai ingke nini ani phan seng tiprasangai mo phani nani nango khajan takurok sani sinmo ani mung Zola de Burma ang Simna Block Committee ni Working President YTF sar hawa kini tipra sarak ba borok dok farak kini kokno saya kini kungthangno saya kini mokhangno saya rok जों ताइ बोसोर दंस खासिनाय जों सलिया
जों सलिया नांगाय आरो थै अ हाव यरसितो तपरां जबा खासिनाय आं सलिमालिया अ संग्रां तै सलिया ताङै सलिया नाङै फायखायनो आंनि बरक दफारक जे नर तिनी